bienvenue chez DataGreen. Aujourd'hui nous vous présentons la rogneuse de souche Herder SCT 630H. Herder est un constructeur hollandais qui produit du matériel de haut de gamme et haute qualité pour les entrepreneurs depuis plus de 70 ans. Et depuis 8 ans, s'est lancé dans la construction et la réalisation de rogneuses de souche 100% hydrauliques. La Herder 630H est équipée d'un moteur Perkins de 110 chevaux atmosphérique, turbo compressé, avec 2 entraînements au niveau des pompes hydrauliques, une pompe principale en arrière du moteur en liaison directe pour l'entraînement de la roue et une deuxième pompe pour le desservissement sur le côté. La machine, avec ses moteurs hydrauliques, entraîne une roue qui a un diamètre de 630 mm, qui est équipée de 40 dents réversibles 3 fois. Donc on va pouvoir utiliser la dent 3 fois pour avoir une longue vie, une longue durabilité de la machine. En plus, ces dents se retournent facilement, vu qu'on a juste à enlever l'écrou, la retourner et refixer. Donc ça se fait très rapidement. Au niveau des commandes et de l'utilisation de la machine est pilotée par une radiocommande à longue distance, équipée d'audio sensing avec joystick pour les différents mouvements de cette machine. Au niveau du bras, on aura un balayage exceptionnel de 1,80 m, donc qui nous permet de faire des souches très larges sans devoir revenir autour. Et en plus, avec un bras qui nous permet d'aller à une profondeur de travail jusqu'à 66 cm. À l'arrière de la machine, on va retrouver une lame niveleuse pour pouvoir redonner de l'angle à la machine si on veut encore, redonner de l'appui à la machine et puis reboucher le trou à la fin avec les écorces qu'on aura enlevées. La Herder 630H, malgré son poids de 2,2 tonnes et malgré sa puissance, est une machine qui est restée très compacte. Machine qui va faire 85 cm de large une fois les chenilles repliées. Et c'est une machine avec des chenilles qu'on va pouvoir écarter pour avoir une meilleure stabilité sur le terrain. Comme je l'ai dit, tout se passe au niveau de la radiocommande. La machine est fournie avec 2 batteries pour pouvoir avoir une journée entière d'autonomie avec la radiocommande. Et c'est une prise en main qui est très facile. On vous présente un petit peu plus en détail maintenant sur la Herder 630H, le moteur Perkins de 110 chevaux. Donc 110 chevaux, c'est quand même un beau bébé. Donc on est sur un 4 cylindres turbo qui est venu se loger dans la machine. Derrière le moteur, on va avoir un entraînement direct de la pompe principale de la machine, donc on va pouvoir retrouver ici derrière. Cette pompe principale va nous permettre de commander et de piloter la roue de rognage et va nous permettre surtout d'atteindre une pression de 390 bars. Pourquoi avoir 390 bars? C'est justement travailler à haute pression sur le rognage pour éviter les pertes de puissance et pour pouvoir toujours avancer au plus vite. Une pompe principale arrière pour la roue qui va être indépendante, qui va être autonome. Et sur le côté, on va retrouver 2 pompes qui sont flasquées les unes aux autres, des pompes d'asservissement. Donc ça va nous permettre d'avoir toujours nos différents mouvements, aussi bien pour les chenilles que pour la roue, que pour le balayage. En cas de perte de puissance au niveau de la roue, ça va toujours nous permettre de pouvoir toujours nous sortir du chantier avec notre machine. Pendant qu'on est sur le côté de la machine, rapide vue sur les contacts de la machine et surtout sur le petit écran ici qui va permettre l'appairage de la radiocommande et qui va aussi nous donner les différentes informations d'utilisation de la machine. Donc sa vitesse, son régime moteur, ses différentes heures de travail, les contrôles qu'il y a à faire au niveau du moteur, etc. On voit que les accès aux filtres sont très simples. Ouais, donc Herder a voulu une machine compacte, mais qu'on puisse quand même entretenir facilement. On sait que l'entretien d'une machine, c'est la vie de la machine. Et là, on peut voir, grâce aux grandes portes latérales de cette rogneuse, on a accès directement aux différents filtres et on va retrouver la même chose sur les différents accès de la machine. Un peu de détails maintenant désormais sur la radiocommande de la rogneuse de souche Herder SCT 630H. On va donc pouvoir retrouver toutes les commandes de cette machine directement sous la main avec 2 joysticks, les 2 joysticks principaux pour la commande des chenilles, donc la marche avant, marche arrière et la direction, et l'autre pour les mouvements du bras, donc pour le balayage d'1,80 m et la descente de rognage jusqu'à 66 cm.
Dans les différentes commandes que l'on va avoir 2 potentiomètres qui vont nous permettre d'affiner encore les réglages de notre machine. Donc un pour l'accélération moteur. Donc suivant les souches, suivant le travail qu'on va vouloir faire, on n'est pas obligé de toujours travailler à 100% de régime moteur, à 100% de capacité de la machine. On va pouvoir donc se régler sur la puissance nécessaire pour travailler. Et après donc au travail, les joysticks déclenchent automatiquement la montée en régime moteur de la machine pour pouvoir travailler comme on le souhaite. Au niveau des commandes, pareil, on va pouvoir aussi affiner la vitesse de balayage et la vitesse de profondeur du bras, ce qui permet donc de toujours contrôler et d'avoir toutes les fonctions sous la main rapidement. Sur les boutons, donc le premier bouton, on va pouvoir retrouver la vitesse d'avancement. C'est une machine sur un chantier, sur chenille qu'on va devoir déplacer. Donc au travail, on a la position tortue pour un déplacement très précis. En direction donc escargot, après une tortue. Et surtout, entre souches ou entre chantiers, on va retrouver la position lièvre. La position lièvre sur la SCT 630H RDR nous permet de se déplacer jusqu'à 8 km/h, ce qui permet d'avoir une vitesse de déplacement super rapide et donc d'éviter de perdre trop de temps entre souches. C'est une machine qui va se commander donc par la radiocommande et qui va aussi se démarrer par la radiocommande. On va pouvoir donc après avoir appairé la machine, démarrer notre machine et éteindre notre machine directement sans intervenir auprès de la bécane. Pareil pour la roue, donc forcément mise à distance de la roue qui va faire monter en puissance le moteur directement. Et donc après, commande de lame, montée-baisse, la sortie des chenilles, et puis des commandes d'asservissement qu'on va pouvoir régler suivant l'utilisateur. La machine est équipée de 2 batteries d'origine, donc qui se changent très facilement, juste avec un simple doigt. Et c'est aussi une machine qui est équipée avec un chargeur pour le secteur et pour la prise d'allume-cigare dans le camion. Donc sur le chantier, vous pouvez continuer à recharger. Je vous remercie. Voilà, plus de questions sur info@datagreen.fr. À bientôt.